kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Pandano nai tongai jotono no belai ke hambai o pandano nai kaitoni kok thairok khnamani bagai jung haino hai langma rnai kaitoni kok thai srungna bagai o pandani bisingtui buthu onglayukha nung kaitoni kok thai khnaoi hamari yachagui tongna hnai mawan sugu phaidi tini bo kaitoni kok thai jungno tamu sananai amono sung khnalainai Su
जोंनो बेलाइखे ताम जदि पिया हमयानी यानी कातेरोदी याकनी कातेरोदी जुकनो हनी ओसिनी आपा नीनी मंकथा शुरी जथन नीनी आफाइथन तामनी हनखे ओहा फानक्रा देशंशासा Pandani pelawa olang mani khorang pandanai tunai jotto khapani takhuk te bukhuk sana ang hamjakma te chibai roi tinini pandawa haina hai lam sok japio belaki hambai o pandano naimani bagai te kaitani kok thairokno khana regi srang regi tamani bagai belaki hambai jeng tini bo kaitani kok thai khna lainai tini khesang khna lainai elembakni no halokno tuyui tini jeng khna lainai kaitani kok thai borokno slayui ruwo tongmung slai ruwo poito slai ruwo wan sukmung slai ruwo asai katal ruwo hanai jeng tini khna lainai slai jak mung abono tui jeng puila ska khna lai grasiona elembak kaitorni no kok thai abono saiman na bagai mungnei nono ang phonogana mungsake poito khlainai rokni slai jakmung tongmung kok samung rok kaitoni kok thai pamo chala pamo brui bebakno slaiui rbaikha abo jeng nuklai mankha jeng khnalaikha kaitoni kok thai bai bebak borokno slaijakui thango toma chala toma brui bebakno kaitor slaiui ruwo slaiui mano borok khoroksa chini o elembak srwnglaima pandan nayo khana khana obo kaitoni kok thai rok jeng phwrwngmani no tui bini langmao sak chorai nukhungo jengjal rok tongjana hnai mawan sugo bokha hilikja khaike bono matongo jeng khaksangma manjagi abo chini o panda khnaui a borok waisa jolijakha tamani bagi jolijakha hamale rum songni thaniwo koktun pol sihormani abono bo khnakha jeng jotto borokno sumsok hnai bo khnakha hakhe bo tamongkha bo belai khe jolijakha kaitoni kok thai ano sumsok hnai hno hnai haifano olokhe kristono hamjakna jeng thangkha bo kaitor a borokni langmao wanama singsa samung khlaikha bo kaitono mankha bo sakno sumsokno ang hnai saimankha hakhe bo kaitoni thaniwo sakno yapharui phaikha kaitor ang sumsokja ano nini thaniwo nahorui ani sumsok bebakno subui nangbai tongrojadi hnai bo phaikha omo haike kaitoni kok thai borokno bwkhaslaio jeng tini kaitoni kok thai khnalai tongo oro omo nono ano jengno chini hamya tomarokno slaiui kaham khlaironai khaksangma tongthokma manya tongmarokno khaksangma tongthokma manui rwnai chini bwkhao kasojak abo hairok tongkha hingkhe bo abono phugui ronai kaitoni kok thai jeng manyano mano ao kaitoni kok thai o elembakni bisingtui tamo sikla tamo chakra langmao kwthang tongnani lama naitugui manbaikha kwbangma borokrok kaitoni kok thai khnaui kwthang tongnani muchungbaikha tei thangnani lama manbaikha chukno hani lama manbaikha horjlang bwkhak thangui tongmani phiraui saphaibaikha nok nukhung khajak hiksai rok o kaitoni kok thai elembak abono manui kaham khe basaui manbaikha nukhung rok naithok khe khanani rwngbaikha abo sabo khlairo kaitoni kok thai
Gothoklai man yarok. Gothoklai man laika. Kathalai man yarok. Kathalai man laika. O kaitani kok thai ni jarui. Kapani kiching kaitani kok thai. Hai kenu borok no slaibi roi mano. Gothogyano gothoroi ri mano. Kathalai yarok no kathalai rei mano. Nokhung masang yarok no masang rei mano. Nungui chai phegui tongnai rok no. O kaitani kok thai. Borok no bahai no yok mung. A pheg mung ni yok mung. Sawi nungui waijawi tongmani yakni yok mung. Rei mano. Kaitani kok thai. Kawang ma borok. O elamba kaitani kok thai khnawi. Borok ni langmawo. Salai jagui thangbaikha. Aw kaitani kok thai. Hai kenu borok no salayo. Abani bagui jeng tomung salaijak mung mannani musongkha hingke. Nukhung salaijaknani musongkha hingke. Sak sorai salaijaknani musongkha hingke. Besabuti rok no salaiwi kaham khlainani musongkha hingke. Kaitani kok thai. Dinini simi serenglainani. Huktanglainani jeng nangsinai. Tamni hinba kaitani kok thai simi se jengno salairi mano. Ang kothoma kaham pirpru. Kothoma kaham no bahaike soike nargui rei mannai. Abo mang no ani nahori phurungmung. Kaitani kok thai no bahaike gjaroi tongnai. Abo mang no ani nahormung. Elambak no ang kaham ke nargna saitogo. Ang abo haino mang no buino sabo sakugo hai matongo. Aw kaitani kok thai simi se mano sumsok borok no gathar khlai snamui nanani. Kapani kiching jeng jotto borok no sumsok. Jeng jotto borok no hamya. Kaitani kok thai simi se jengno a hamya ni yakni sumsok ni yakni phiyogui gathar khlai mano. Te a gathar no simi se jeni subrai Jisu Kristo mothangui tisait langnai boni logewo molbrum brum ni bagui kathang ke boni loge tongroi nai. Kaitoni phola se o elembak no gubui hnui phunugo. Te keboya. O elembak no jeng saiman laikha kaitoni kok thai no hnui. Tam hinba o kok thai ni bisingtui borok slai jago. Hamyani kaham angui phayo. Kaitorni phola kathar se kaitorni kok thai no hnui jengno saiman ruwo. Kebo phano jengno saiman ruya. O elembak kaitoni no kok thai hnui. Kaitoni phola kathar se jengno saiman rui tongo. O elembak no kaitoni kok thai hnui. Kapani kiching nini yago elembak no mani abo kaitoni no kok thai. Abo ni bagi no Paul kolosai mothani borok ni bagi suriwo. Botamo hnui suri jeng boni suri mana khnalayone kaitorni phola norok no kaham ke sirma bai. Sawi man rma bai. Kaitor tamo musung. Abo norok sawi man sukthung hnui. Jeng kaitorni thani sano hnui. Aro jeng nuklayo. Aw angbo abo haino nayo. Kaitoni phola kathar no jengno omo kaitoni kok thai no hnui saiman ruthung. Tai keboya. Tai saiman rui bo tongo. Sabo saiman rui tong jengno kaitoni phola kathar. Abo ni bagi jeng phola kathar no belai khen nango. Ha khurui kubui naitok nairok. Phunugya phano angle chukjago. Tamano ang chukjak. O elembak kaitoni no kok thai. Abono ha khuri kubui naitok nairok bo naitogui sawi phunugui tongo. Borok phunugya phano angkhe oito khlaima bisingtui no chukjago. Salsa khoroksa kaitoni kok sanaisa ha khuri kubui naitok nairok. Mangsa manui tiklai phunuk mano tui sawo. Kaitoni kok thai bai mili khana hnui. Afro te khoroksa kaitoni kok sanaisa kok phirogo.
borok tiklai phunuk kha soi no hai phano angle asuk tong thokjagya hanai a borok khe sao botang ni bangai ahi khe sa male phola kathar se elembak no kaitor ni no kok thai hanai sawi phunugui rijak tai kebo saya phano chukjak kha hanma kok se abo ayang jeng nuglai tongo ha khurui naitok nairok kubui tamo naitok nairok elembago swijak tongmarok sajak tongmarok kubui de hanai naitok nairok naitogui tiklaiwi sakhe kwbangma borok poito khlaio omo kaitorni no kok thai hanai haifano oro kaitorni kok thai phwrwngnai khoroksa sao anole phola kathar no chubawi sawi tongkhaba bo se sawoba angle tei nangjakliya nei bo sao afurkhe a siklasa kaitorni samung khlainai no songphio kha o elembak kaitorni no kok thai hanai nang bahai ke saiman nei songkha afurkhe sawi khwnarwjak kha kaitorni phola kathar ani bwkhao o kubui no sawi rwphaijak nei sawi kokphirok rwjakha au angbo poito khlaio kaitorni phola kathar kaitorni kok thai no nini langmani lama himthaniwo twiidolnai kaitorni phola kathar kaitorni kok thai nono twichapnai asuk simia kaitorni phola kathar saiman rwnai o elembak kaitorni kok thai abo kubui kaitorni no kok thai no hnai khapani kiching jeng tabuk yago manlai tongmani kaitorni kok thai elembak abo kubui kaitorni kok thai no tamni hima o kaitorni kok thai borok no slairui mano jeng borok rok tei khoroksa borok no slairui manya o kok thai abo khe borok no slairui mano khakchangma maya no khakchangma rui mano somsok no kwthar khlairui mano gothok laya no gothok rui mano mwchangya no mwchang rui mano o elembak aboni bagui no kaitorni no kok thai kubun bijap kaitorni kok thai kubun bijap wngui tongmani hinkhe abo haikhe borok no slairui se manglak phunukjago bwkhao saphaijago sbai sajago hinma abono tui jeng khwnalainai phunukjago hinma khe kaitor sao kaitor borok bai kok salaio hinmani kokse bwkhao saphaijago jeng kwbangma borok rok bwkhao saphaijago a saphaijago hinma khe a phunukjakmani abo soi no hinmani kok klaio sbai sajago hinma khe kaitorni phola kathar borok no phunukmarok no bwkhao saphaimarok no sbaiui sawi phwrwngphaio hinmani kok se klaio tabo khe jeng phunukjago hinmano tui salainai abo tamo hinma kok phunukjago hinma khe kaitor sao hinmani abono tui jeng Hebrew bijap remsani tangsani simi tangnio swijak nuglaio aro tamo hini sa agi kaitor chini chusong no diari rokni bisingtui kwbangma kok no podre podkhe kok salangkha phia tabukni o molpaina nogo bo bini sajlani bisingtui se jengno kok sasio kaitor a sajlani yaktui no bebak sangsar no snamo molpaifru bebak no bini yago rwna bagui kaitor bono no chongkha nei jeng swijak nuglaio nung borok khorok nui no thansa khe nugkha hinkhe wansogui naimano borokni bisingo wansokmung kaisa muchungmung kaisa wansokmung kaisa muchungmung borok no hamjakmung ruo kwthamung ruo bwkha thansa bwkha baksa ruo aro nung borokni bisingo kok salaimung nugnai khoroksa tei khoroksa bai kwrwngui tongui tongthokjakmung khakchangmung manmung
nuknai sobrai Jisu Christ bai cheng omo haikena thansa tongmani bisingtui sobrai bai chini bisingo hamjak laimang tongnai kok salaimang tongnai bini bekhani musungma sing saimannai bobo chini bekhani musungmung saimannai omono oro sanani thangui tongo borok khoroknui wansokmung kaisa nahormung kaisa hingke aro jagao hamjakmung tongnai jengbo sobraini nahorma bai chini nahorma boni wansokmung bai chini wansokmung thansa hingke aro hamjakmung chengnai khapani kiching jeng borok no nuklaio kiching bai kiching kok salaio tamni bagni borok kok salai hingke borokni wansokmung thansa nahorma kaisa aboni bagino borok thansa ke tonglai mano kok salai mano jengbo soi abo haino sobrai Jisu Christ bai jeng borok rok jeng poito khlainai rok wansokmung nahormung kaisa hingke thansa ke tonglai manai kok salai mannai haksal mao samang tangui tonginai khorok sa bwsai bini bihikno kok tun seibai kok sahoro tamo hnei sahor nukhungo bahai tong bahai ke chalai tong bahai ke nunglai tong ayang bihik bo sahoro bwsaino ang omo haike tongo ang kahamno tongo ang hamya tabuk hai hnei jengbo sobrai Jisu Christ bai omo haike no suri mani bisingtui sobrai no salai tongo ang haike tabok tongo ang tabok hamya ang tabok kaham hnei chini sobrai bo jengno boni elembakni bisingtui sawi tongo ang nangbai tongo pawanari hnei haksal pawo rengnani bagui serengai tonginai chela eba bori busa buma bufano koktun suyui sahoro bahike tonglai bahike chalai ano nailai phari hnei jengbo soi abo haikeno chini sobrai bai sobrai no jeng sahor laio surimani bisingtui sobrai Jisu bo jengno sahoro boni kokthaini bisingtui khapani kiching muitomano mokol nugya tai khunju khnaya bwrima khorok sani kokno bo bwibai kok salainani lama kwrui tongmani bini mung wngkha Helen Keller bo nugya phano khnaya phano yakbai tangui no bebak saimannai jatkhe manui khungsa manui abo haike swnamui rojagui bo bahai tamo bwini bwkhani kok sawi mankha afroni simikhe bo bwui sana naima rokno bujiwi mankha chini elembak omono abo hai manui chini elembak kaitoni kokthai abono cheng jefroni simi cheng khuk tangkha hingkheno chini bwskani kokrok cheng sawi mankha cheng ulo boro soginai abono cheng sawi mankha bono poito khlaiya khe biyang soginai abono cheng sawi mankha kaitor bini snamjak bororok bai kok salaio sobrai bai chengbo haino omo haikeno salbrum kok salaio chini sobrai bai cheng bono surio bokhe chengno elembakni tui kok sawo cheng nugnai Hebrew bijapno swinai borok haikni samani kok kaitor swmai kwchamo diari rokni bisingtui kok sakha tabuk bo Kristoni bisingtui kok sawo chengno hnei bo samani kokno swmai kwchamo diari rokno tui sajakmani tei swmai kwtalo Kristono tuiwi sajakmani kokrok kaitoni koktwmago tongo elembago tongo abo kwbui Bible kaidok sidok bijap tongo aro bebago kaitoni o kokthairo swijak tongo kaitor chengbai bini bwkhani kok salaio o elembak kaidok chidok bijap swijakni bisingtui borok khoroksa sama kok muitomano o bijabo kaitoni bwkhani kok borokni tongmung mwthangjakmani lama somsok khlainairokni majra tei poito khlainairokni bagui tongthokma kok oro tongo hwnui bo samani kokno muitomano
bini phurungmung rok gothar bini kerang rok gothar bini koktuma rok kubui tei bini songmung rok slaijagya hini bo samani kokno muito mano elem mannani bagui o elem bagno khuk tanglaibani chang motangjak mung mannani bagui poito khlaibui o gothar elem bagno khuk tanglaibana aboni bisingo जोंनो लामा फुनुकना बागै पहर फलावा तोरनानि बागै फलानि चामुं ताई जोंनो खाकसांमा रोना बागै खाकसांमा रोनाय कक थाइरक अर जों खुक तांखे खोनालाइखे मानलाइवाना o kaitoni kok thai ओंखा हायुं बेरायनाय रकनि बागै मेप याक सुंगुइ हिमनाय बरक रकनि बागै खे रायदां हाय बिरखुं चालकनाय रकनि बागै खे कम्पास हाय Sengkrak rokni yakni senghai o elembak जों poito khlainani yago je elembak tongo aborok hai o kokthaio sukno ha phiogui rojakha tei horzlangni dogar kholobui rojakha Kristo onkha o elembago jottoni kotorkuk जोंनो नायथok khlainani no o elembakni samung tei o elembak paibo kaitorni जों sasabai kaitoni kokthairokno जों muitokhe bokhaw tongna nanglaisinai tamhinba omose जोंनो chokhatlangnai o kokthaise जोंनो tøydulnai chini yaprino kaham tei himrwnai kaitoni kokthaino tărük khe सोलोंथाइ जों गोबांमा जरानावै सोलोंथाइ tei सुरिवै काइतनि ककथाइरकनो सोलोंथाइ चिनि जेरानि सालो o elembak phiogui rojaknai aboni bagui o kokthai rojago chungno o kokthai mol brum muito khlaijagui tongnai phaidi o kokthai bagui chung tabo kaitona hambai ralainai tei suriwai pandano mothagon bokha thanglaisono surinai kusugotonai afakaitor nono belaike hambai nini o kokthani bagui nini kokthai chungno khaksangma tongthokma ruwo nini kokthai chungno kaham bobo phunugo nini kokthai chungno bomo hamya abonobo phunugui ruwo nini kokthai chungno chokno hani lama phunugui ruwo nini kokthai chini thani kompas hai nini kokthai chini thani sengkubuk hai nini kokthai chini thani raidang hai afakaitor opana naitonai jotoni ni busarokno nini kokthai mannani jubadi nang borokno kaham kwrung tongrojadi surima jisuni mungbai sana amen khapangni kiching chini o mariwoi elembak srungma pandano naiye kaitoni kokthairok srungma bagui nono belai khe hambai maruwo kaitoni kokthai khnawoi nung pholao toroi logoi mankhana hnai mawan sugo langmao slaijak mungrok phaikena hnai mawan sugo bokhao moito tonna bagui kaitoni kokthairok jung salbrom khnanani nango aboni bagui phaidi jung buskangni pandao bo bini kokthairok khna philayunai kaito nono nini nogo jotonono hamaribe khobui tonglangsitung hambai phaidi thangnai panda elembak khalokainini sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha B Bible khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe kaitoni kokthai sungno tamo lama phunuk A chokha lama B hathi lama C kami lama D hamya lama khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number o WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai
Nung o pandano jajak na hane khaklayo. Jungno miss call khlaidi. Hake nung bo keplai engi manwana. Jeng sak no beibai mengkhojak na musung layo. Muitok khlaijak ni musung layo. Elem baksao kaitoni samung khlaidi. Hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok khlai tongbaibana. Ya farinono anila mano nang liale mungshano bo nang tokeno anile be bakto hene ango seo nangani kha tuma nangani kha tama osubra Nangani alama ani mutanda osubari angosiu osubari angosiu osubari
Saboni ng Agartala. Saboni ng Bishramganj. Saboni ng Kanchanpur. O party mo din na tong plaza. Hasteni thungkrung tongkhor. Tiaba dangmani chora warung nai kurang mo. Kok shanai halong chero khognai hasteni hapong khatai. Chayoi nai tong dinaro chini khora. ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে 1টি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চিনি লাংমানি যত জড়ানো বেলায় খেন নাংকুকমানি চিনি মকলजों न जरानो tongthangna bagi chubam haifanoजों चिनी मकलनो नायकलना खरवे थाङो मुइतो नारकदे 90% vision loss जों जरा जराव चेकअप खालायजामा बायनो माथागे मामी अश्विनी नेत्रालया नरमनि मकलनि हामक्रायनि बागै सालबुब्रुमनो दं। बरमनि मॉडर्न इक्विपमेंट्स दि स्किल शाखांनायनै रक जेफ्रुफानो दंगो नरमनि बागै अश्विनी नेत्रालयानि बखाक्ते अक्षमतानि जतननो खाका हामयाफा हामबाय। Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student, and students in deep learning they are offering, so that the students can get more industry exposure across the country, and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFA University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us.
At ICFA University, Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFA University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFA University Tripura a true Giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFA University Tripura and shape your future. Admissions open now. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18 নভেম্বর থেকে 31 ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, শিমলা, গোয়া ও জয়পুরের হানিমুন প্যাকেজ, মেগা ড্র, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18 নভেম্বর থেকে 31 ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্যে পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15 ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি রোড, পাওয়ার হাউস, ওয়াটার কমপ্লেক্স। সবার সাদর আমন্ত্রণ। তুলুমকা যতন বিসি থাঙ্গো বিসি ফায় হাইকেন চিনি টংথক মাত্রিংবো ফায় আবুনি বাজিং চিনি সনকমল জুয়েলার্স নিবো খাকতৈ ত্রিপুরা হাসনি যত করং টংথক তিরিং বিসি কিতালতৈ ক্রিসমাস নি হামদামা তাই খাকা হাবে পারো টংথক তিরিং হামবাই।
mani joto jorano belai kheno nangkuk mani chini mokol ching no jorano tong thangna bagi chubang haifano ching chini mokol no naikol na korwi thango muito narakdi 90% vision loss ching jora jora check up khlaijang ma baino mathagi mami Ashwini Netralaya norok ni mokol ni hamkrai ni bagi shalbubrung no tong Borok ni modern equipments the skill shak hamnai nei rok jefru phano tongu norok ni bagi Ashwini Netralaya ni bakhakte oshamatani ni jotono no khaka hamya fa hambai Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं विंटर फेस्टिवल ग्रैंड ऑफर्स 17 से 27 दिसंबर तक 25% ऑफ गोल्ड मेकिंग चार्जेस पर और डायमंड मेकिंग चार्जेस पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर शॉप, स्पिन एंड विन एक्साइटिंग गिफ्ट्स और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का बिगेस्ट सॉलिटेयर डायमंड शोकेस। विजिट स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, अगरतला, उदयपुर एंड धर्मानगर। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and students in deep learning. They are offering so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Kolom ka ang Sunita Morashik nuruk soto no lam shugo sinita busok sorani kok borok kok tumawo. Pulano fadi na leyano tini ni kok tuma bokrogrok. Agartala jibi shakam nogo tabuk soto 1413 bed dongo tabuk debu 100 bed manzuna ni bagai tagi murutaka. Structural Razaparagula ni Progna Bhavana Indian Dental Association Tripura ni Filmi Sibri Annual Conference Pandau Koksanar Chani Okongo Shaka Hasil Montrogra Professor Ottomanik Shaha Structural Bishokar Thanik Police Kononomo Parani Shumon Bisas Proshundit Bisas Shomarjit Bisas Mungul Korotam Borong inaugurated Kaiman Zakha Kainidram Shidi Karan Apani Yaglu no Kanawa Tomani Shidi Bufambo Tampeka Police Borong Mungu NDPS State Kerango Kaizaka FIR Nishaka Police Strangshula MDC Formula Center Prani Shakhar Mumbai Goji Hadi Okhaizaka Bizunde Thumuni Manikini Bhagmani Panda Manzaka BJP ni Hafsatang Khon Bipinde Burma The State BJP ni Vice President Shubal Bhumik MLA Abhishek Devani Kubai Dekku Banatungro
Huzo Kokrumani Bisingti Strangshalo Kolom Sura Thanani Usi Oro Bebormani Tuidul Mumbai TSRT Police Bahini ni Thamsa Saito Mumbai Kai Thamsa Sura Thaini Shide Bufang Tanpaimani Yaglo Hoshok Sawiroka Police Ashlo Jote 1,45,000 Shide Bufang Tanpaimani Shaka Usi Oro Beborma Strangshalo CPM Sodar Bakhakse Committee ni Luazista Kombai Akra Road Kaizaka Kaishalo Gokumpanda Ashani Panda Manzaka CPM na Hasadang Konsident Rozodri Kiaba Ashani Logo Gokumpanda ni Paitago Kisu Samusitra Khani Robai Sobrab Zamani Tuma Shogango Hogitlang Zagmani Kaisugo Bike no Night with the Kaika West Takotla Thanani Police, Abakino Korok Shigonova Eres Kaika Police, Strangshalo West Hankuni Espinamit Pathani Montamugo Abak Malkorokno, the phone of the Yagoya Predesaka. Tabukokuma Shukroboy. Agartala Jibir Shakamnogo Tabuk Zote 1,413 bed dongo Tabuk Debu 100 bed Manzunani Bagait Agi Muruzaka Strangshalo Razakoragolani Progna Pobona Indian Dental Association Tripura Branch Phil Nui Sibri Annual Conference Panda Koksanar Tangi Okong Shaka Hastan Montrogra Professor Dr. Manik Shaha Utilizes a victory of knowledge over ignorance, hope over despair, and wisdom over practice. It reminds us that education and service illuminate lives beyond boundaries. Strangshalo Razakoragolani Progna Bhovana Kaisha Pandani Bisingte Palaizaka National Dentist Day 2025 Abani Logyono Indian Dental Association Tripura Branch ni Phil Nui Sibri Annual Conference Panda Busengzaka Jatiga Tharmosunga Ashani Pandano Chingshawiraka